келген кіші, ондай қызамды көрсем, бірек мен тілі башылы өзін өзі әлен шектеге, яш уақыттағы шекелді. Әлі қартаймаған Аллаға шықы жетшіп ұзасын адам. Бірі, нәрсе үшін сөйлеп, Ильяс Мус мінем, шушындай қызы деген бәйгеде, біз шынлап та бұл қызларымыздың тағын бір өзінше бөлекке, Алла берсе бөлек деп тапшырасы келе, чүнки Алла сізді бірсе күйеуге шықпаған. Хәм әлбәтте енді біздің сахнада шығашақ келесі жыршымыз үйретмеген. Бәлкім бұл яшларымызды, қызларымызды бір әрсен алып, шушы Нижгарда келген қадірлі мұхтарым жыршымызға үйлендіріп те жіберіміз, ішек білесің. Действительно, что нужно еще для свадьбы? Гости есть, невеста есть, жених, собственно, не против, мы свидетели, все готово. Сейчас, так я хорошо ты выглядишь, сейчас мы готовы? Или нравится мне, ёпа? Потом я с вами берешь и берешь мне, жигитка. Юра, присо не занимал пита, мало, позвони в лару. А так, если же мы рады, сезон, альбетта, что ты, алкашлар, блин, бригале, хорошо ли, сезон, алдыгызда. На сцене певец, актер театра и кино Марат Ерулин. Встречаем! Марат Ерулин! Мына қызар шинарға дейшлер еді, қызарсыз қоя, эй! Бәлігіндер мәскер! Чөт совсем слабо, давайте немножко дадим жару! Ручки! Эй! Марат қызырады, қызырады! Давай, давай! Правый план! Сием, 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 сием! Матур жігіт іште зәңгәр күл бойында тыңлағанда бар мұн күйлері тал тілекке қонып қошлар сайлағанда ұшыраттым мен сені сүйгенім бірге сүйем сені сүйем сүйем сені гене білесің мейірде іштері күндіз көз алдымыда түнілер
Бигзур Эхмет! Марат Ярулин! Афарин, достар!